Bismillahi rrahmani rrahim. Ɓe wi'i si sonnaajo ñawlike suumayeeje gila ko neeɓi, o faalaama non yoɓitude, mbela o etoray nde himo yoɓita? Si tawii o etoray, e hino himo mari golloowo ka makko, ko o miskiino o alaa goɗɗum, kono non wonaa o julɗo, mbela hino dagoo ka o jonna on ɗon? Ammaa fii etorgol ngol, si ko welsindaare haɗunoo mo yoɓitugol ɗum fow, karamokooɓe maalikiyankooɓe ɓen rahimahumullah, ɓe maakay na'am, on tigi o etoray, ñallal kala o ñamminorana ngal embere muddu, woni yeru juuɗe ɗiɗi tew ñaametee, maa ɗum si on tigi gaynii yoɓude, o hawtindira kon ko ɗen ñalaaɗe ɗon fow etantee kon, o jonna handuɓe e jonneede, maa ɗum o moƴƴina ñaametee embere muuɗum, o nodda miskinɓe, o ñammina ɓe. Mbela non hino dagoo ka o jonna kon ko o woni e etude ɗon, miskiino mo wonaa julɗo? O'o woye, kaffaaraaji ɗin ka shari'a, ko miskinɓe julɓe ɓen fewtintee. Ko kamɓe woni ko ñammintee, maa ko holtintee, si ko holtingol. Si ko rinɗingol kadi, ko julɗo woni ko rinɗintee. Si o faalaama non moƴƴaade e on mo wonaa julɗo ɗon, hara naa e kaffaaraaji ɗin, himo newnanaa. Kono ɗii haqqeeji wi'aaɗi ɗoo, ko julɓe ɓen woni ko handi e majji. Wallahu ta'ala.